Amasan hitobang phat pha phat hoi eipeuva chung Pathen thangvah in um hen lang. Hitobang chanvo eihin pe a Pu Director Pu Pauneo hi in chule ISTV a natong ho, workers ho chunga jong kipa thu isei uvin. Tuni tobang phat hi chang dinga hi kilom lou hijongle Pathen in damna eihin pe kit in ama thu hi seidoh thei dinga i um hi loupi kasan kakipah lheh jengin ahi. Tuni a Pathen thu in i kihoulim ding chu ipi ham tile Pathen in ipi ti nakou vam ti chungchang hi Mosi a kon ahin, chujongle Jeremiah a kon ahin, chujongle themgao Isaiah a kona in i kihoulim ding ahin. Amaho thuma kona hi nang le kei hoiche lai character, hoiche lai chonna pa ahi, Mosi dinmuna na um am, ahiloule Jeremiah dinmuna na um am, ahiloule Isaiah dinmuna chu um nahi ham ti pa hi nang le kei i mimal a in i kisan ding, in i kigeldoh ding, in i kithahsem thei khah le tia hi hung kisei ding ahin, Pathen in imangcha u hen lang, i mi jouse kipat theina ding Pathen in ataona hin nei inge kate. Hingjing ka Pau deitah van Pathen, nalungsetna kadong uvin, Pakai nathu tujan seidoh kit thei dinga damna neipeh chu nakom kipa thu kasei uvin ahi. Hiche nangma sermon ho Pakai ana ngaija, ana velha jouse naman phatthei boh in lang, alungthim sohkei uva Pakai naman thu seiya chule, He Pa, lhagao lama nangma hung kit ding anai toh kilhona keiho iti kakihil uva, ipi ti nangma thu hi Pakai nahsah a kanei thei dem ti pa hin phatthei neiboh un lang, nei lhonpi uvin tia Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Ana sei pan tau hite le sopite ho. Tuni lhah phat a isei diu hile, ipi ham tile Exodus bung 3 lang chu vetna le, Israel te hi, Exodus bung 1 lang chu vetna le Israel te hi apung cheh, apung cheh tauvin ahi. Egypt gam a pem ahi jeh u chun, Joseph la athi tan, hichun achate, atute, ti taute, achilhah te ho chu hapun in ahung pung tauvin ahile, Egypt mite hi ahung thangthip tauvin. Hichea hin bung 1 lang chu sim leu chun namu diu hin. Hiche Egypt mite chun ipi asei uvam tile, hiche Israel te hi hung pung pung uvin tin, eiho jat sang hung tam jo uvin tin, hung tam henlang, amahon gal in eihin del hen lang, eihin sat taleu eihon ilal diu ahi. Hijeh chun eihon ipi bol diu ham tile, leitum ho dopsah utin, cheh ho dopsah utin, insahna in soh le kol in mang ute ti hin nasatah in kilolna anei tauvin ahi. Hichun Exodus bung 2 chang 23 chu vetna le, hichun soh le kol a um u chu, amaho jong Israel mite jong chun nasatah in ahung genthei tauvin ahi. Ahung genthei phat u chun, Pathen kouna, Pathen in a-o chu ajahpeh tan. Verse 23, Exodus bung 2 chang 23 chu, nikho hijatpi sung chun Egypt lengpa jong athi tai. Hichun, hichea hi Mosi phat lai hi, Mosi chapang sen ho hi Egypt mite chun ana thau hi, Israel mite ho chu. Hichea hi ipi ti ham tile, Israel chate chu akihen nauva konin apeng jen jung uvin, panpi ding asamsam uvin, asamsam jeng uvin. Ahile, akihen nauva apen gin u chu Pathen kom alhung tai. Pathen in jong Israel chate pen gin ajan, Abraham, Isaac chule Jacob toh akitepna chu Pathen in ageldoh tai. Pathen in Israel chate chu aven, hiti chun Pathen in aumchan jouseu ahesoh tai. Akihen nau, asoh le kol a aum nau mun a pat a chu Israel mite chu, Israel chate chun nasatah a Pathen aova ahung pen jah jeng phat un chun agenthei nau chu Pathen in ahin jahpeh in, apen gin u chu ajahpeh in, chule apu Abraham, Isaac, Jacob taona ho, ahiloule akitepna ho, gamtep alo ding a ana kitepna ho, phatthei aboh ding ho chu Pathen in ahin geldoh tai akitin ahi. Hichun, hichea kona huhdoh ding, lamkai ding hin Pathen in mihem mama ahin mamo tan, hichea hin Mosi ahin lhengdoh tan ahi. Mosi chu leng inpi a governor ding, tulai pao sei ding le, governor ding, ahiloule leng chapate lah a khat a chu ama hi jao ahitan ahi. Ahinla, chua hi ipi ham tile Pathen in ama hi ahin koudoh in ahi. Hiche ahin kouna o hi ana sim leu hen kanom in ahi. Exodus bung 4 chang 10 a pat chun isim u hite. Ahivangin Mose chun Pakai henga aseitai, O ka Pakai, keima kam kipeh mi kahipon, tumasang hihen lang nalhacha kajah a thu nasei hijongle, thu nasei, nahin sei jou kal hijongle, keima hi lei kipeh lou thusei a ngongkai mi kahi bouve, ati. Hichun Pakai in ipi ti donbut kit am? Pathen in Mose hi ana kou ahin, Mose chun ipi ti adonbut am tile, kam kipeh mi kahipon, tumasang hihen lang nalhacha kajah a thu nasei jou kal hijongle, keima hi lei kipeh lou thusei a ngongkai kahi ati chu. Mose Pathen ahin kou chun chapang cha ahiloule thusei thei kahipoi, ti hin excuse chonlam ana nei in ahi sopite ho. Tuni Pathen in nakouna a chu, o thusei theilou kahi, nati a, ahiloule kei hi mi toh kipol thei jong kahipoi, thusei a ngongkai kahi, dang-o kahi, tia chonlam tamtah inei diu kagingchan ahi. Tulai mi tamtah Pathen kouna o hi ja a ahivanga kipandoh theilou, ahiloule ahina a chu kisong lala mi tamtah akium in ahi. Kei jong kahin, nang nahi ding katahsan in ahi. Tuhin aban chu gasim jom kit leu hen kanom in ahi. Chang 11 a chun, hichun Pakaiyin ajah a aseipeh tai, mihem kamsempa chu koi ham? Mihem paomo le nangonga lha a mitcho khomu lou, mitcho le khomu louva koi thei chu koi ham? Pakai kitipa keima hi kahilou ham, atin ahi. Hichun Mose chun hiche ho thusei theina kampau pi a, ahiloule nakong chatmo ahiloule nangong ho mitcho ho hiche a lhatsah thei chu koi ham, tipa chu ama hin ana geldoh pon ahi. Pathen in hiche ho jouse ahin sem thei le, apao thei jong paomo a koi thei, ahiloule nangong a lha thei Pathen ho chu, Pathen chu ahin koupa chu ahi lam chu ana geldoh pon ahi. Mi tamtah chu tobang chun Pathen in ahin kou teng le, thusei theilou kahi, ti hin ahiloule thilpha kabol thei poi, ti hin chonlam inei jiuvin ahi, ikisong lal jiuvin ahi. Ahinla Pathen in ama thu bou sei dinga Pathen in eihin kou nau hi eihon ihe ji pouvin ahi. Chang 12 chun, hijeh chun tun che jengin, keima nangma kamin pang jing inting, nasei ding jouse ipi hijongle kahil jing ding nahi, ati, ti chu. Pathen in Mose chu, kasei ding jouse, nasei ding jouse keiman kahil jing ding nahi, tia hi ama hin kinepna ahin pe in ahi. Hitichun Mose chu alhangpi in Pathen kouna o ahin jah phat chun ahetna khamkham chun ama hi akipatdoh in, hangsan tah in Pathen thu, Pathen in angansena chun akipatdoh in, na atongin, amite Israel te chu Egypt a konin ahin puidoh in ahi. Chua hin kum 40 vingveng hi nasatah in Pathen na hi ahin tongin. Hitichun Pathen in Moab mol lhanga chun avui tai kiti jong Bible a akimun ahi. Mose dinmuna nadin kha am sopite ho? Mose chun Pathen kouna o ajah chun, kam kipeh lou kahi, thusei a ngongkai kahi, atin chonlam anei in, ahinla Pathen in assurance, kitepna, ama dinga thilpha agonpeh na pa chu Pathen in aseipeh in, Pathen aumpi in, adam sungin Pathen na atong e ti jong hi akimun ahi. Tuhin Pathen in Jeremiah themgao. Jeremiah themgao hi Pathen in ahin kou a chu ipi ti adonbut nam ti pa hi ana sei leu hen kanom in ahi. Jeremiah hi Pathen in ahin kou lai phat lai chu ipi ham iti, iti phat lai ham iti a le, BC 266 vel a hi Pathen in Jeremiah hi ahin kou ahi. Jeremiah hi apa Hilkiah ahin, apa hi thempu ahin. Thempu tile tulai a pastor ti ho tabang ahin. Hichun ama hin Pathen kouna o ahin jatan ahi. Apa hi, apa Hilkiah ho, houna toh ho vel a chen akithopi jin chapang cha ahi jing man chun. Ahin kum 17 hung hi chun, hiti, Jeremiah hi kum 17 vel, teenage ahi vel hin, hiche lai hi leng Josiah lengchan kal kum 13 vel ahung hitan. Hiche lai phat chu BC 627, 626 vel ahin. Hichea hin Jeremiah hi Pathen kouna aw ahin jatan ahi. Hitichun Pathen kouna aw ahin jah hin, ama hi akisonglal mama jengin, ajeh chu ipi ham itile ama hi khangdong cha ahin. Kum 17 chapang teenage ahin. Hiti hin Pathen kouna aw ahin jah chun, chang 4 chu hichun adonbutna ahi, Pathen donbutna apen ahi. Chang 4 chu gave leu hen. Hitichun kahenga Pakai thusei ahung lhungin hitin ati, Keiman naobu sunga nalim kagondoh masanga nangma kahetsa nahitan. Chule nahung penlhah masanga nangma kathensosa nahitai. Keiman nang hi namtin vaipi ho henga themgao khat a pang dia kapansah nahitai, ati. Jeremiah hi Pathen kouna aw ahin jah hin Jeremiah hi kidang asa val jengin ahi. Jeremiah chun alunggel a chu ipi ham itile apa hi thempu ahi jeh chun apa hi himona hung nei henlang hung hen tale apa panmun lo dinga hi Jeremiah hi ahin kigong ahi. Ahinla Pathen in ahin kou a chu nam sunga dinga, chule mihemte dinga, themgao dinga Pathen in ahin kou ahitan ahi. Ama chun thempu ding akisah in, ama thempu hitalouvin themgao, ipi ham greater demand, panmun sang demand a hi Pathen in ahin kou tan ahi. Hichea hin Jeremiah hin ipi asei tam? Sunlam ahin nei tan ahi. Ajeh chu thempu le themgao natoh kiti hi thil jat chom ahin, thempu tile hou natoh, houbuh natoh ho abol ahin. Hijeh chun themgao ti tengle hin khonunga hung lhung ding thil ho, Pathen mite henga achekhel nau sudih ding le sei gakomupi ding, Pathen in direct connection, themgao ho koma thu asei ding hichu Pathen thu chu aman mipi anga agasei ding, khonunga thil hung lhung ding ho, prophesy, gao thusei a, thusei ding ho in dinmun thupi cheh in Pathen ahin kou tan ahi. Hichea hin themgao Jeremiah hin Pathen in akouna chu ipi ham itile, namtin vaipi ho henga themgao khat a pang dia kapansah nahitai, atin ahi. Chang 6 chu vetna le, chuphat in ken jong atin, Pathen kouna chu, Pathen in Jeremiah kou chu Jeremiah in adonbut tan hitin aseiyin ahi. Ahipoi Pakai Pathen, vetan keima kachapang behseh jengin, thusei ji jong kahe hih laije, kati le, chang 7. Ahivangin Pakai chun kajah a, keima kachapang behseh nalaije tin seidan. Ajeh chu keiman kasolna miho henga chu nache ding, chule keiman kathupeh chan chu ipi hijongle nasei ding ahibouve, atin. Hichea hin kichen tah in akimun ahi. Hia hi Jeremiah chun ipi asei ham itile, kachapang behseh jenge, atin. Thusei ji jong kahe hih e, tihin Pathen henga ipi ham nervous, ahiloule ipi ham sunlam jong kati nom hin kisonglal ahitan ahi. Akisonlalna chu Pathen in ahen, hiche phat chun Pathen in, kachapang behseh jenge, tihin atitan ahi. Kasolna miho henga nache ding, chule keiman kathupeh chan chu ipi hijongle nasei ding ahibouve, ati. Tulai mi tamtah hin, hichea chun che o, Pathen kouna aw ja a, Pathen in asolna a kisonglal a mi tamtah i um ding katahsan in ahi. Ahinla sopite ho, ipi dinga Pathen in eihin kou ham, ipi dinga Pathen in eihin sol ham tia le, ama thu sei dinga bou Pathen in eihin koudoh a, eihin sol u ahin. Eiho themthu sei ding hilouvin, Pathen thu sei a, Pathen thu chu miho henga gasei a, achekhel nau komupi dinga Pathen in eihin kou ahi ti pa hi ana haimil pou hite. Hijeh chun Jeremiah hin Pathen kouna aw aja tan, Pathen kouna aw chu asang tan, hitichun amite Israel te Jerusalem a umte chun Pathen douma abol tauvin, Pathen deilou milim doi ho, hiche chun Jerusalem kulpi sung chun apolut tauvin, lengpa jeng jong chun milim doi chu a in a akoi tan. Hiche chun achehkhel nau chu aga seipeh tan ahile, alengpau jeng jong chun hiche themgao tahtah dingin atahsan tapon, themgao tahtah chun ipi ti amite douma abol ding ham, douma thu, amite manthahna thu asei ding ham ti hin, asolsalna chu kisan them louvin, Jeremiah chu hotbol in hesoh genthei loule gimbolna apejoh kit tan ahi. Hichun Pathen lunghanna ahung soh tan, Jeremiah damsung leilei kum 100 sung leilei chun Babylon te ahung kon uvin, BC 556 chun Jerusalem kulpi chu suhmangin, suhmangthai in aum tan, suhset in aum tan ahi. Hiche chun ama hin nasatah in Pathen henga, Pathen in Jerusalem kisuhsetna chu val asah behseh tah jeh chun Jeremiah chu akap kit in, Pathen henga atao kit in ahi. Hijeh chun Kala kiti, ipi ham, Lamentation kiti lekhabu khu Jeremiah in ahin jih kit in. Hia hin Jeremiah hi themgao kap tin jong, the weeping prophet tin jong akihen ahi. Sopite ho, Pathen kouna kiti hi reject ibol jeh a, isan ji lou tengle, Pathen in eia dinga, ipi ham, vangphatna hilou ahung soh ji tan ahi. Ahinla Pathen kouna aw ihin jah ji tengle, Pathen mina ithoh chu tahsa lama gentheina akitoh ji vangin, lhagao lama dingin kipana, lung-olna, lungmonna akimu jin ahi. Tahsa lama boicha, tahsa lama ngol jing ahin, sopite ho. Hitichun Jeremiah chun hoitah in Pathen na ahin tongin, adam sungin Pathen lunglhaina na atongin ahi. Sopite ho, kachapang e tipou hitin, ahiloule thu jong kasei thei poi, ahiloule Mose banga chu thusei a ngongkai kahi, ahiloule Jeremiah banga chu kachapang behseh e, thu jong kasei thei poi tia Pathen kouna chu isan lou ding ham, tipa hi san lou ding hilouvin, Pathen kouna chu nasatah a eihon ikisan ding ahi tipa hi kaseidoh nomin ahi. Tuhin Jeremiah chu Pathen in ipi ti ahin kou vem? Jeremiah Pathen kouna chu Jeremiah in ipi ti ahin san am ti chungchang hi gasei kit leu hen kanomin ahi. Jeremiah, sorry, Jeremiah hilouvin, Isaiah joh ahi. Jeremiah chu Pathen in akouna asangin Pathen lunglhaina na ahin tongin ahi. Tuhin Isaiah chu ana veu hite. Isaiah chu Pathen in ipi ti akou va, Isaiah in Pathen kouna aw ajah a chu ipi ti aman asan am, ipi ti akisan am tipa hi ana velha kit u hite. Pathen in Isaiah ahin kou chun BC 742 vel chu ahin ahi. Ama hi BC 8 vel a chu apeng ahin, BC 7 vel a chu ama hi ahinkho ana bei kit ahi. Hitichun Pathen na hi BC 740 a pat in 701 chan ho ana tongin ahi, ana tongin ahi. Hitichun ama hin themgao thu hi nasatah in ana seijin, ana phongdoh jin. Adam sung, asot thei chan in kum 64 ho chan hin prophesy, gao thu ana seiyin ahi. Hitichun ama hi akikou lona hi ipi akikou ham tia le, Jesu Christa ahung kitna ding, Jesu Christa Messiah chu hung kit ding, michonse nang le kei eihung huhdoh ding ahi ti chungchang hi ama hin ana seiyin ahi. Hitichun ama hi Jesu Christa pen masang kum 700 vel gap umin, Jesu Christa pen masang kum 700 vel masanga hi Jesu pen ding thu ana sei ahi. Hia chu a main message, ama kikoulona, ama thu sei thupi pen chu ipi ham tile, Christa hung ding ahi, Messiah hung ding ahi. Kinepna neilou mite ho dinga jat, ahilou le nam sunga dinga Jesu Christa, i lengpa hung ding ahi ti hin mi tamtah henga chun Pathen thu, Pathen, Jesu Christa, Pathen Chapa chu hung peng ding chungchang ana seiyin ahi. Hiti chun, hiche laitah hin amite hi dinmun ivetna le Pathen hin themgao amamo dan amun ahi. Hichun Jeremiah ho phat lai chun mi themgao adang dang Daniel, Uriah kiti ho adang dang aumin ahi. Ahinla, hiche Isaiah phat lai hin koimacha themgao ana um deh pon ahi. Hichun ama hin Pathen kona ogin ana jah chun, ama hin pohgih anei jeh chun, Isaiah bung 6 chang 8 chun sim leu hen namu diu ahin. Hichun Pathen in ana kou chu hitin adonbut tan ahi. Hichun Pakai ogin in hita asei keiman kajai. Keiman, koi ham keiman kasol ding mi chu, chule koi pen ham keiho dinga che ding mi chu, ati. Chuin ken jong keima kaum nai, neisol in kati, atin ahi. Hallelujah. Na thupi mong mong e. Jeremiah Pathen in akou chun, Pakai kei kachapang behseh jenge, atin. Thusei jong, thu jong kasei thei poi, atin. Langkhat a Mose chu Pathen in akou chun, kadang a-oi in, thusei a ngongkai kahi, atin, sonlam anei kit in ahi. Hitichun kisonlalna anei un ahi. Ahinla, Isaiah Pathen in ana kou chun, ipi ti adonbut nam, ipi ti asan nam tile, keima kaum nai, neisol in atin ahi. Iti loupi a loupi hitam na. Nang le kei Pathen in ipi dinga eihin kou ham? Hitichun, Mose ahin, Jeremiah ahin, chule Isaiah Pathen in ana kou chun, jat chom chom character aumin na, chondan chom chom aumin ahi. Hiche lah a chu koi lah a chu ijao vam? Mose kikouna a chu Pathen kei jong thusei theilou, thusei a ngongkai kahi tia Pathen kouna chu sanglou a i um kha diu ham, reject ibol diu ham, ahilouleh khangdongte dinga Jeremiah chu Pathen in ana kou a, kachapang behseh jenge, thu jong kasei thei poi ti ho lah a chu ipan diu ham? Na khangdongte ho. Jongle, ahilouleh, langkhat a Isaiah banga chu, Pathen, keima kaum nai, neisol in, keima cheng kate tia Pathen kouna chu kipah tah a isan uva ikalson diu ham ti pa hi. Tunia hicheng thum a hi Pathen kouna hi isan diu, hoiche pen a iche diu ham ti pa hi isan diu ahi. Hijeh chun sopite ho, Isaiah jong chu hoitah in Pathen na ana tongin ahi. Hoitah a Pathen na ana tongin adam sungin themgao thu jong ana phongdoh in ahi. Ahinla sopite ho, tunia hi, hicheng thum hi Pathen in akou ahin. Pathen in akou nau chu amaho jong chun akihet jeh u chun Pathen na atong uvin, akalsong uvin, toh thei thei atong uvin Pathen thu ahil lhang le uvin ahi. Pathen in akikou lo nau pa chu hoitah a, ipi ham, punctual tah le ipi ham sincere tah a, kitah tah a, atoh jeh u chun Pathen a alhu pouvin, hitichun hatna anei uvin ahi. Ipi jeh a eiho hi Pathen in eikou jiuva, Pathen kouna o kija ji a, Pathen na kitong ji a, chomkhat jou le kilhasam ji a, Pathen na chu kitong jom thei ji talou ham itia le, hiche lai hin Peter thot khatna bung 1 chang 10 hin hitin akisei in ahi. Hijeh chun sopite ho, nangho nakikou nau le nakilhen nau chu kichehsahna dingin kihabol un. Hiti chun bol leu chun imatih chan in lhu pouvin nate, atin ahi. Sopite ho, Pathen in eikou nau chu ipi a eikou ham tia le, eiho Israel Pathen in akou chu ama natong ding, ama thusei phong ding ahi. Tun Kuki nampi, eiho Kuki te jong Pathen in eikou chu ipi ham tile, Christian, Jesu Christa khonung jui, Pathen thu seiphong ding, non Christian ho koma Pathen thu sei dinga Pathen in eihin kou ahi. Pathen in eihin kou nau pa chu eihon geldoh ji talouva, thil dang dang Pathen douma ho, neh momo neh uva, ahilou le kiveina theng lou ho, business theng lou ho ibol uva, ahilou le gam le lei a tu dinga kilom lou tah toh itu uva, chuti banga chu ijoh uva, black money, sum theng lou ho, Eihon sumkol ivei ji teng uleh Pathen in igam le leiset jong hi igalmite henga eipehdoh pi jiu ahi sopite ho. Eikikou lonau pa chu ipi a kikou ham, nam theng thempu chi a dinga Pathen in eikou ahin. Hichu evangelist ding, pastor ding, eiho hi kisoldoh ding Pathen henga thusei theng, thusei phong dinga Pathen in eihin koudoh ahi. Eihin koudoh nau pa chu eihon ikihet ji lou teng le hin ilhuh den ji ahi sopite ho. Hijeh chun Bible in asei chu ipi ham tile, nakikou nau chu, nakikou nau le nakilhendoh nau chu kichehsahnan nadingin kihabol in. Hiti chun bol leu chun imatih chan in lhu pouvin nate ti chu. Ikikou nau hi haimil lou hela, sumil lou hela, Pathen na chu kintah a itoh uva, Pathen titi bol, hiche hi neh in tile neh lou ding. Houbung lamkai ahin, members ahin, neh momo, kova chirup, biri kiti ho, ju kiti ho, thenglou kiti ho ipailhah uva, sumkol veina phalou dihlou ho jong ipailhah uva, hitobang chu Pathen anga iche uva le Pathen in itaonau eisanpeh dingu, nasatah a Pathen in galmite a kona chu eihuhdoh kit ding ahi ti pa hi kasei nom kit in ahi. Achaina dingin Lamentation langa chu, Kala bung 3 chu chang 40 chu, chang 40 le chang 41 chu ana sim leu hen kanom in ahi. Eihon ichenau, ilamlhah chengseu vechen u hitin, chuteng le Pakai henga kile kit taute. Vana cheng Pakai, vana cheng Pathen henga chun ilungthim u peu hitin, ikhut in sang u hite. Tuhin iche khelnau tamtah ho hi, kajat nam mite ho, hiche ho nungsun u hitin, Pathen in eikou nau chu, Pathen in Abraham akouvin, Isaac akouvin, Jacob akouvin. Chujou chun ason, atuson chilhah ho chu, adia Mose ahin, chule Isaiah ahin, Jeremiah ho, Pathen akou nau chu, akin u chu aponchan akibol soh kei uvin ahi. Nang le kei ho, chilhah lang ho, Christian a kiminvo ho, tunia Pathen ikou nau chu isan lou uva, tunia Pathen ikou nau chu ahibang tah a ichepi lou uva le, Pathen in thisan phu eiho chunga ahin lhahsah ding ahi. Hijeh chun Pathen in Jeremiah akouvin, Mose akouvin, sonlalna tamtah anei uvin ahi. Ahinla Jeremiah lou, Isaiah Pathen in akou chun kipah tah in asangin, keima kaum nai Pakai neisol in tia Pathen in akouna chu aman hoitah in ana kisan in ahi. Tunia jong Pathen in kouna, Pakai keima kaum nai neisol in tia kipedoh thei ding nam sunga Pathen in khangdong ahin, nu le pa te ho Pathen in eikou ahi ti pa hi haimil pou te. Pathen in ichan cheh uva ding phatthei eiboh peh tauhen. Amen.